In remembrance of the wars fought by traditional leaders in pursuit of freedom in the Eastern Cape, MEC Sibulele Ngongo unveiled the statue of Nkosi Jongomsobovu Maqoma at the newly named and renovated KwaMaqoma Museum. Ngongo stresses the importance of preserving the Eastern Cape's history and heritage. Silisebe masisoske siqinisekise nokuthi abantu bakuthi banako ukuyi-owna nokuba nomona ngale ndawo yakwaMaqoma, ingakumbi ezi ndawo zokufumana ulwazi, ngokuba kaloku eyona nto ibalulekileyo into yokuba abantu bethu mabazazi ihistory yabo, mabazazi ubuntu babo ngokwale ndawo, bazazi into yokokuba zange kuvele nje kuse umhlaba namalungelo sele sinawo. Kukho noonkosi uJongomsobovu Maqoma abalwa imilo emininzi bengabuyi mva. In this digital age, Ngongo says the use of technology in museums will allow young people to easily access information about the frontier wars fought in the Eastern Cape. Abantwana abasazisebenzisa kakhulu iincwadi ezimanyuwali, abasanaxesha lininzi lokubana bajonge iincwadi, kodwa efowunini uyawufika umntana ehleli phaa. Yiyo ke ngoku le nto sithi let us digitize ezi museums and our libraries so that abantwana bethu bakwazi ukuzifumana nanini na naphi na apho bakhoyo. Sithetha nje kubuxhakaxhaka obulapha ngaphakathi, uyakufika iikhompyutha zethu zine-intanethi ukwenzela into yobana lowo ungafuniyo ukuyothatha incwadi akwazi ungena phaa koba buxhakaxhaka. Nkosi Maqoma led several wars of resistance against the British forces between 1779 and 1879. The CEO of Maqoma Foundation, Vuyo Mafani, welcomed the honor given to Nkosi Jongomsobovu Maqoma. Sithi as a foundation eyacela into bangaba eligama kuthiwa Fort Beaufort litshintshwe libe kwaMaqoma kuba kaloku ikwangumaqoma lo wasilwa imfazwe namangesi. Wayesilwa namangesi ngexesha elinzima, babesilwa ngemikhonto. Ubangabo yabona apha kukhona inkanunu ame apha ecani kwazo, so babesilwa ngaso. Kubalekile ke kuthi into bangaba noko imbali yethu iyayibonakala siyesigcina. Mafani says they will work with schools to ensure that learners are given the necessary knowledge about their history from a young age. Masiyithengise nale museum yethu, siyithengisele ezikolweni zabantwana, sibaqale bebesebancane. So yeyona nto ibalulekileyo kakhulu leyo. So if asibaqale bebesebancane abazuyazi purpose ye-museum. So kuyabaluleka into bangaba siyimakhethe, siye kubo, sithi make sure that they come and then they are part of that. And the refurbishment of this museum means more tourists are expected to visit KwaMaqoma to learn about its history. I am Yamkela Mchiyo for MPK News, KwaMaqoma.